Parle-moi encore. De quoi voulez-vous que je vous parle? Raconte-moi une histoire. Je peux vous raconter l'histoire d'un homme. Molière. Le théâtre est un point si haut que chacun l'idolâtre. C'est le Corneille dans l'illusion comique, ça. Acte 5, scène 6, et alors? Ok. Quoi? Que dirais-tu? J'ai bien bu et bien mangé. Je veux que tout le monde soit saoul dans ma maison. Et tu prétends, ivrogne, que les choses aillent toujours de même? Allons, ma femme. Tout doucement quand même, s'il vous plaît. Vous entrerez ensuite au service de votre père, où vous prendrez en charge la fonction de tapissier et valet du roi. Cette charge consistait à installer les tapisseries en fonction des changements de lieu de résidence du roi. Devant mes yeux, Seigneur, a passé votre enfance, et j'ai de vos vertus vu fleurir l'espérance. Mes regards observaient en vous des qualités, où je reconnaissais le sang dont vous sortez. J'y découvrais un fond d'esprit et de lumière. Je vous trouvais bien fait, l'air grand, l'âme fière. Après cela, viennent les aventures, les rivaux qui se jettent à la traverse d'une inclination établie. I am the king of the world. La grande réponse que l'on doit faire aux outrages, c'est la modération et la patience. Énervé par l'hypocrisie, vous avez conçu le Tartuffe. Ils critiquent mes pièces, tant mieux. Et Dieu m'en garde d'en faire jamais qui leur plaise. Ce serait une mauvaise affaire pour moi. Las des prétentions, vous avez joué le bourgeois gentilhomme. N'a-t-on jamais vu une bandarde comme celle-là qui me fait rire insolemment au nez au lieu de recevoir mes ordres? Devant la vie qui s'en va, vous jouez le malade imaginaire. Méprisez mon clistère! Hein? Tomate pourrie, Carotte pas fraîche! carotte défraîchie. Ah, putain, la crème. Pourquoi, sans être blâmable, ne peut-on pas aimer ce que l'on trouve aimable? Profitez du printemps de vos beaux ans, aimable jeunesse. Profitez de vos beaux ans. Donnez-vous à la tendresse. À sa dernière heure, ma douce m'a fait prêter serment de choisir une femme plus belle, mieux faite et plus sage qu'elle. Une femme dont le regard serait plus doux, plus lumineux que le sien. Dites-moi, père, dites-moi que vous avez rencontré celle qui saura vous arracher à cette période sombre. Oui, ma fille. Voilà manifester la sagesse que je craignais. Celle qui surpasse celle de votre mère. Je défaille. Voilà ta nouvelle demeure. Mais ne crois pas que l'on peut vivre ici sans contrepartie. Il va falloir payer, Souillon. Et celle que vous nommez la Souillon? Cette femme couverte de crasse. Ah, cette femme qui porte la saleté en étendard. C'est la peau de ta transformation. Il faut savoir quitter ces vieux habits pour pouvoir naître à nouveau. Maintenant, vous avez le choix. Ainsi
Je marche sur l'infime, je garde ton sourire posé sur mon calice. Je frémis, t'imagines utopie d'un homme qui me fixe. Je m'étends, je m'invente un frôlage, un parent du Mistral, un géant de rivage, un amant qui murmure. Là, je brûle sans vieux bois ni bûche. Je rougis d'amour. Où suis-je? Au royaume des bêtes. Là où est née la petite étincelle. Le bonheur. Et voilà. Maintenant le ressort est bandé, cela n'a plus qu'à se dérouler tout seul. Une question de trop que l'on se pose un soir. Quel sera-t-il, mon bonheur? Quelle femme heureuse deviendra-t-elle, la petite Antigone? Quelle pauvreté faudra-t-il qu'elle fasse, elle aussi, jour par jour, pour arracher avec ses dents son petit lambeau de bonheur? Dites, à qui devra-t-elle mentir? À qui sourire? À qui se vendre? Qui devra-t-elle laisser mourir en détournant le regard? Tu es folle, tais-toi! Oh non, je ne me tairai pas. Je veux savoir comment je m'y prendrai pour être heureuse. Tout de suite, puisque c'est tout de suite qu'il faut choisir. Vous dites que c'est si beau, la vie. Je veux savoir comment je m'y prendrai pour vivre. Tu aimes Aimon? Oui, j'aime. J'aime un Aimon dur et jeune. Un Aimon exigeant et fidèle, comme moi. Mais si votre vie, votre bonheur doivent passer sur lui avec leur usure, si Aimon ne doit plus pâlir quand je pâlis, s'il ne doit plus me croire morte quand je suis en retard de 5 minutes, s'il ne doit plus se sentir seul au monde et me détester quand je ris sans qu'il sache pourquoi, s'il doit devenir près de moi le monsieur Aimon, et s'il doit apprendre à dire oui, lui aussi, alors je n'aime plus Aimon. Tu m'aimes comme une femme? Oui, monsieur. Je t'aime. Je sens comme cela. Et je voulais te dire que j'aurais été très fière d'être ta femme, sur qui tu aurais posé ta main le soir, en t'asseyant, sans penser, comme sur une chose bien à toi.